Padre Elísio Locatelli SDB ho inisiativa harii eskola ida iha aldeia Loli Nunu, bairru Gerilale, atu tulun labarik ki'ik sira iha área rurál bele asesu ba edukasaun. Bairru Gerilale hanesan bairru ne'ebé pertense iha aldeia Loli Nunu, suku Osoala, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau. Bairru Gerilale mak bairru ne'ebé iha área rurál no dook husi suku, nune'e komunidade difisil atu asesu ba edukasaun, tanba eskola sira destaka hotu iha suku ne'ebé mak bairru ne'e pertense ba, nune'e bainhira labarik sira atu bá eskola tenke la'o kilómetru 12, hafoin bele to'o iha sentru. Nune'e labarik ki'ikoan sira hotu ne'ebé mak iha bairru ne'e la asesu ba edukasaun. Ho problema hirak ne'e, Padre Elísio Locatelli SDB ho inisiativa rasik harii eskola ida iha aldeia Loli Nunu ne'e, ne'ebé apoiu husi antigus alunus Dom Bosco nian, atu bele ajuda ki'ikoan sira bele asesu ba edukasaun. Aldeia sira no knua sira ne'ebé dook husi suku, labarik ki'ikoan sira la asesu ba eskola. Porque sira labele la'o dook. Ida labarik tenke tesik iha ai-laran. Tenke hanesan iha Gerilale ne'ebá, tenke tesik iha mota. I entaun, ami ne'ebé vizita fatin hirak ne'e hotu, atu fó asisténsia pastorál, sente katak tenke hanoin mós ba edukasaun. I ami preokupa kedas, maka ami hahú kedas atu prepara fatin ne'e, hanesan iha Gerilale nian, maibé ho buat simples, ho bebak, maibé taka nafatin ho zinku, sala ki'ikoan rua ka tolu, depende de númeru labarik ki'ikoan sira. I problema ida tan, mestre sira atu selu sira. Porque governu la hanoin liu. I entaun tenke husu ba jovens, mane ou feto ne'ebé liu tiha ensinu sekundáriu, para fó an hanesan voluntárius. I, tá bem, voluntárius, maibé tenke hanoin katak sira tenke moris. I entaun, ami preokupa kedas atu buka tun, buka sai, ema ne'ebé ajuda ha'u atu fó ba sira 100 fulan ida. I sira prontifika atu servisu loron sorin, metade do dia, i prontu. Iha fatin ne'ebé mestres voluntárius servisu iha eskolas ne'ebé públikas, iha suku ne'ebé mestres sira la to'o, ami mós preokupa atu fó ba sira. I husu ba koordenadór eskola, sira simu 100 de'it. Imi simu 250 liu. Portantu, labele husu ba sira buat barak demais. Governu atu preokupa ho problema aldeias no knua sira ne'ebé hela dook husi suku. Atu labarik ki'ikoan sira iha ne'ebá mós bele hahú eskola ho tinan ki'ik. Porque se la iha eskola iha aldeia ka knua, sira tenke hein to'o 12, 13 anos atu tama ba primeiru anu ensinu báziku. Oinsá mak sira bele asesu ba ensinu sekundáriu ka ensinu superiór? Entaun, Estadu lakon boot. Porque elementus ne'ebé di'ak tenke buka mós husi ai-laran. I elementus ai-laran nian mós iha direitu hanesan labarik sira ne'ebé iha Dili, ne'ebé iha Baucau. Ne'e kusta uluk atu komprende husi servisu edukasaun nian. Maka ha'u tenke diskute nafatin. Atu ezije husi sira, i ha'u hetan balun. Ba mestre sira ne'ebé iha de'it alunus 20 ka 25. Ba primeiru, segundu anu, terseiru anu de'it. Sira oituan de'it, labele. Maibé sira iha direitu hanesan sira ne'ebé iha fatin seluk. Iha ne'e Amu Locatelli maka hanesan ajuda hela insentivu ba profesór sira ne'e, karik na'in-rua ida ne'e, sira bá de'it primeiru anu ho segundu anu. To'o ba terseiru anu ne'e, sira tenke muda ona ba iha sentru, iha aldeia, iha Hoinewai ne'ebá. Husi ne'e ita la'o ne'e karik ho transporte, se ita la'o korta dalan, ita la'o karik oras 2 ho balu ida. Entaun prioridade hotu ne'e, maibé ema sei mai iha prioridade iha sentru ne'ebá. Entaun mai hanesan ne'e ita bá halo proposta ba iha fatin ne'e governu às vezes sira labele, sira-nia razaun ne'e barak ne'e, sira tenke bá, tenke iha sentru, mai ne'e, às vezes mai tan parte sira Bairru sira ne'ebé governu hateke la hetan liu. Antes ne'e, Amu Loka seidauk mai durante tinan 20 resin ne'e, ami-nia oan la asesu ba eskola tanba ba eskola hela ho família, tinan sei ki'ik hela ho família, iha suku ne'ebá la toman, dala ruma eskola fulan rua tolu, halai fila fali mai. Ne'ebé hanesan tinan rua tolu ona mak estabelese eskola ida-ne'e, harii kapela ida-ne'e, kapela ida-ne'e, i mós aprendizajen iha ne'e, ami-nia oan hanesan sei ki'ik mós ami bele, sira bele aprende iha ne'e. Ne'e ami hanesan sente orgullu tanba ida-ne'e. Maibé problema ba ami mak ne'e, profesora voluntáriu na'in-rua hanesan husi Fatmaka Amu Locatelli maka hanesan fó netik insentivu ruma ne'e maka sira aguenta iha ne'e, hanesan parte husi governu la iha. Aleinde ne'e, Apolonia Soares hanesan profesora voluntáriu iha eskola EBF primeiru siklu Gerilale informa, Padre Elísio Locatelli SDB mak husu ajuda ba sira atu hanorin labarik sira ho voluntáriu, tanba la iha profesór ne'ebé atu hanorin labarik sira, nune'e durante sira hanorin Padre Elísio Locatelli SDB mak selu sira kada fulan ho dolar 100. Ami eskola paralelu husi EBF Soala, depois ami eskola ne'e seidauk iha, ne'ebé ami Amu Locatelli mai ajuda ami eskola de'it iha kapela, ami eskola iha kapela agora daudaun iha kapela. Agora daudaun Amu Locatelli ajuda loke tan eskola ba ami, ne'ebé ami seidauk atu eskola iha laran, keta tinan oin mak foin eskola iha laran. Iha ne'e ami rua kolega ami husi voluntáriu de'it. Iha Amu Elísio Locatelli mak bele ajuda fó netik sabaun ba ami rua. Edifísiu foun daudaun ne'e iha hela faze konstrusaun no tuir planu sei inaugura iha fulan Outubru tinan ne'e. No daudaun ne'e totál estudante hamutuk 16 ne'ebé mak kompostu husi primeiru anu no segundu anu ensinu primária. Santina Simões, António Malai, GMN.